Pälzer Heimweh noch Mannem. Karl Räder. Ach, wann mer so voll Leid un Neid zurickdenkt an die Friedenszeit, do war als Lewe in de Palz, do hot mer rein gelebt im Schmalz. Un mit de Hartbahn 123 bischt ubehelligt iwwer de Rhei. Wollt sich en Pälzer amüsiere, is er uf Mannem gang spaziere. Denn Mannem war, trotz Hart un Wei, als Zentrum vun de Palz am Rhei. Ei, heit hot Mannem, kannsch mer's glaawe, mehr Pälzer als wie Ludwigshafe. In Mannem blieht mit voller Kraft noch echt die Pälzer Bürgerschaft. In Mannem hot sich noch bewahrt, horbuchni, echt die Pälzer Art. En gsunde, freie, grade Sinn, des leit vum Vatter her noch drin. Äfach un korz un schlicht un klor, fascht noch wie beim Karl Theodor. Do redt mer, wie's em is ums Herz, in Mannem macht mer net viel Scherz, do nimmt so schnell ken Mann was iwwel, do rappelt's net im Owerstiwwel. So is es wenigstens noch bei Leit, wo aus der gute alte Zeit. Do brauchscht net wie in de Palz se klage, was wern se dann in Münche sage? Do blüht noch Sang un noch Humor, kurzum, in Mannem is es klor. Jedes Bauerebärschel in de Palz is uf de Mannemer Maimess als un hot sich gfreet an Sport un Reite un hot sei Hoor sich losse schneide un is noch owends voller Glick erleichtert iwwer die Brick zurick. Ihr Leit, do hot's als noch getaucht, do hoscht noch ken Pass gebraucht. Do bischt iwwer die Brick gestrunzt, hoscht mo ins Damebad gelinst, dann is mer, ohne lang se warte, in die Kunsthall, in de Rosegarde, Theater, Börs un Schloss, Museum, ins Habereckel, am Lyzeum, ins Herschelbad fidel un heiter un ins Apollo un so weiter. Wer en Pälzer Winzerzug will sehe, der muss uf Mannem niwwer gehe. E Pälzer Mundart-Matinee hoscht bloß in Mannem gheert un gseh. Korz, Mannem, des war frieher als s lewendige Zentrum vun de Palz.